¿Qué tal? Hoy día estamos probando juegos de Play Store. Esta vez vamos a probar Battleground Royale. Está cargando. No sé si se me olvidó abrir. Ok. Bueno. Battle Royale, lucha en equipo. Pásate con. Yo equipo. Ok, este ha cambiado desde que yo lo jugué. Ha cambiado un poquito. Un helicóptero, me voy a subir. Me acuerdo que habían cosas secretas. Y ya. Ok, ya. Disparo. No sé cómo jugar. ¿Qué es este juego? ¿Qué es este juego? ¿Qué me puedo faltar? Debo mirarme todo el anuncio si quiero jugar el juego y subir un video. Deliver from Pain. No sabía. Soy zombie, ¿no? Sí, soy zombie, ¿no? Soy zombie.
Soy un zombie muy bonito que come a todas las personas. Aunque se... no se sabe de fondo. Están matando a mis compañeros. Subir. Subiendo. Ay, subir en este juego. Chalecos. Subo. ¿Dónde están? No sé, un youtuber no sabe dónde está. Y... ¡a la ¡ah! Iba a hacer un salto legendario, pero no. Al final no caí. Esto me aburre. ¿Gané? Gané. Ahora llegó el momento de cuando un hombre se convierte en un hombre. Voy a jugar Battle Royale porque soy así de pro. Soy experto en Battle Royale. A ver. Sube. Ahí volé, ¿no? ¿Puedo volar? ¿No tengo un enemigo? Cuatro. Ay. Soy el mejor. Soy rebelde. No, al final no fui. Soy rebelde. Voy a matar a todos con mi carro legendario. Este carrito es legendario. Wow. Y si se me cae, no sé qué haría. Es algo. Esto y a entrar en casa. No. Voy a volver a hacer esto. Genial. Ahora sí. Oh, ¿qué pasó? Conducir en este juego. No se dan cuenta, pero conducir en este juego es la muerte. No. No, pero yo también pierdo vida en el carro. Al carro pierdo vida, así que... ¡Ay! ¡Rápido! ¡Rápido! ¡Uy! ¡No se abre! No te puedo patear. Son unos años. ¡Ábrete! ¡Ábrete!
¡Muere! ¡Muere! ¡Vuelve acá! ¡Corre! ¡Toma! ¡Gané! ¡Gané! ¡Vamos! Get out the way! Get out the way! Get out the way! Oh, yeah! Get out the way! ¡Wow! Mi segunda partida ganada. Soy el mejor. No, no campeón. Hola. A ver. Tenía que hacer el reto de subirme a este edificio. Lo mismo que hice con mi tío Pupi a jugar a PlayStation. El reto del cuchillo en Call of Duty Black Ops 4. Sí. Yo llego. Oh. ¡Vamos! Mío y mío. Vamos, lo maté a los dos. Wow, es que soy experto en este juego ahora. Soy un experto legendario místico. ¿Escopetera legendaria? ¿Qué es escopeta legendaria? No, yo lo voy a cambiar. Vamos, soy experto en este juego. Soy experto místico. No daño con mi escopeta. Toma. Y escudito. Y vale. Se murió. Cuenta. Soy experto en este juego. No. Me muero. Mira. Sí, francotirador este fue. ¿Una minigun? Chuna minigun. Acuérdate. Chuna minigun. Ahora sí, ¿quién quiere morir? Yo tengo una minigun. Ataca minigun. Una cosita. Tú... estoy en video estúpido. No sé por qué mi ropa está tirada en el piso. Ay, mamá. No estoy enfermo. Hola, señor.
Es el único que queda. ¡Gané! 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 ¡Gané la batalla! Bueno chicos, eso fue todo por hoy. Suscríbanse, denle like. Bye bye.